Propter nos homines, et propter nostram saludem descendit et celis, descendit celis. Et incarnatus Spiritus Sanctus, Spiritus Sanctus,
tanto supplicio. Christus amo, qui non fleret, Matrem Christi si videret, in tanto supplicio. Christum posset contristari, Christi Matrem contemplari, dolente cum filio. Christus homo, qui non fleret, Matrem Christi si videret, Matrem Christi si videret, in tanto supplicio. Christum posset contristari, Christi Matrem contemplari, dolente cum filio. Christus homo, qui non fleret, Matrem Christi si videret, in tanto supplicio. Christus homo, qui non fleret, Christus posset contristari, Christi Matrem contemplari, dolente in tanto supplicio. Christus homo, qui non fleret, Matrem Christi si videret, Christus homo, qui non fleret, Matrem Christi si videret, in tanto supplicio. Christum posset contristari, Christum posset contristari, Christi Matrem contemplari, Christi Matrem contemplari, Christum posset contristari, Christi Matrem contemplari, Christi Matrem cum filio. Christum posset contristari, Christi Matrem contemplari, dolente cum filio. Vidit Iesus, in tormentis istet agelis, subditum videt senatum oli, et desanatum nomen visis Christus homo, qui non fleret, Matrem Christi si videret, Christum posset contristari, Christi Matrem contemplari, Christi Matrem contemplari, Christi Matrem cum filio. Christum posset contristari, Christi Matrem contemplari, dolente cum filio. Christus homo, qui non fleret, Matrem Christi si videret, in tanto supplicio. Christum posset contristari, Christi Matrem contemplari, Christum posset contristari, Christi Matrem contemplari, dolente cum filio. Subditum